Þetta verkefni snýra því að virka alla hæfileikana, allra einstaklinga. Við erum svo óbúslega breið flóra á Íslandi og út allan heim og höfum svo misjafna hæfileika. Sumir hafa skerta hæfileika og er talað eða skerta starfsgetu á einhvern mögulegan hátt. Ég geti svo sem alveg haft það líka þegar ég er svo sem geng ekkert í öll störf en það er kannski átt við skerta starfsgetu þegar við erum að tala fatlaða einstaklinga. Og við erum að vekja athygli á því í þessu verkefni að fyrirtæki og stofnanir og sveitafélög út allt land virki alla þessa hæfileika sem til eru í manninum okkar út allt land. Og skert starfsgeta getur verið svo margt. Reynið að finna störf þá sem henta hverjum og einum einstaklingi eftir þeirra starfsgetu? Algjörlega. Þetta getur verið skerti líkamlegir hæfileikar og þetta getur verið kannski skert starfsgeta hugafarslega. En það geta allir unnið og vinnan gefur fólki svo mikið. Það skiptir svo miklu máli að þú hafir að ákveðinu að hverfa á hverjum degi, að þú hafir ákveðina rútínu og þetta gefur þið bara svo mikla gleði og það vilja allir vera virkir í samfélaginu og bara gefa til samfélagsins með vinnu sinni og það skiptir alveg rosalega miklu máli að við virðum það og hjálpum fólki með að komast út í vinnu við sitt hæfi. Hvernig finnst þér fyrirtæki svona almennt allavega hérna á Akureyri vera að taka í þetta verkefni og í það almennt að fá fólk með skerta starfsgetu til sín? Ég sé mikinn mun frá því að ég byrjaði fyrir þó nokkuð mörgum árum og það er alltaf fleiri og fleiri sem taka þátt og mér finnst það var líka orðið mikið breyting á viðhorfum. Það sem mun jákvæðri viðhorf í dag. Þetta þykir sjálfsagður hluti og það eru ekki mörg fyrirtæki held ég hérna á Akureyri sem vita ekki hvað atvinnum stuðning er. Og við erum aðstoða fólk, fólk getur verið í allt niður í 20% starf. Flestir eru svona í umþabil hálfu starfi og síðan er til í dæminu að fólk sé í 100% starfi. En það eru ekki mjög margir. Og hverju breytir þetta? Þó það sé 20%, 50%? Það er bara það skemmtilegast að við vinnuna mína, það er að sjá fólk blómstra í starfi. Og maður getur séð það, sko þó að þetta sé bara 20% starf, hversu miklu þetta getur breytt fyrir fólk. Það er alveg ótrúlegt. Fólk kannski heldur að þetta sé einhvers konar ölmusa eða eitthvað slíkt, en þið eru það að þetta á að vera í rauninni verkefni sem að gagnast öllum og allir græða og allir sem taka þátt. Já, virkilega og alls ekki ölmusa og það er í rauninni ekki verið að gera neinu græða. Heldur þetta er, eins og við myndum kalla á vondri íslensku win-win, það er að segja fyrirtæki vinnur og starfsmaðurinn vinnur og það er rauninni vinna allir á því að sem sagt, gefa af sér í vinnu, raunverulega vinnu, vinnu við hæfi og þar af leiðir að þú ert að já, gefa til samfélagsins. Og þau fyrirtæki sem er að taka þátt, er þetta mjög fjölbreytt flóra? Já, algjörlega. Það er rauninni geta öll fyrirtæki tekið þátt og það sem að við erum kannski að vekja athygli á er að stjórnendur fyrirtækja að þeir líti bara aðeins í kringu sig og skoðu þau verkefni sem að þarf að vinna og er hægt að létta undir með líka. Verkefni kannski sem að er ekki tími til þess að sinna og þarna er fullt af svona smáum störum út allt sem að við getum virkilega nýtt til þess að bjóða einstaklingum með skerta starfsgetu upp á. En segðu mér, þeir eru búin að vera að færa fyrirtækjum svona hvatningargrip, getur þú sagt mér aðeins frá því? Já, þetta er mjög fallið, þetta er origamifugl sem er táknverkefnisins. Fuglin er framleiddur af starfsfólki Örva í Kópavogi sem er verndaður vinnustaður og það voru búin að til 300 öskjur sem við erum að dreifa út allt land til allra sveitafélaga og valdrastofnana með þetta hvatningar átak í huga. Og þetta er tákn sem minnir á að við getum flogið, við getum breytt út vangina, við getum lifa lífinu, lifandi og hérna, já, verið virk og virkjað hæfileikana okkar allra. Þú ert að taka þátt í þessu verkefni virkjum hæfileikana, alla hæfileikana. Geturðu sagt mér svona af hverju þú ákvast að taka þátt í þessu? Mér er bara mikilvægt að við virkjum alla hæfileikana og þess að þetta bara komið því á framfæri að það á að virkja alla hæfileikana. Og hvað ertu búin að vera að vinna lengi hérna í lögmannslíð? Ég er búin að vera 2 sumur og hálft
ár kannski. Og þú ert í félagsstarfinu hérna, er þetta eitthvað svona sem að þú hefur áhuga á og var þá gefið tækifæri í gegnum þetta verkefni? Ég sko sótti bara sumarvinnu hjá Akrarabæ og fékk vinnu hérna og svo þetta í félagsstarfinu því að ég get ekki verið að lyfta fólki og lyfta sko svoleiðis. Þannig ég fekk bara vinnu hérna í félagsstarfinu og svo sumarvinnu og svo voru þeir svo ánum með mig að þau vildu fá mig aftur. Hverju finnst þér þetta hafa breytt og hvaða þýðingu hefur þetta fyrir þig að vera með vinnu sem hæfir í þinni starfsgetu? Náttúrulega bara að vera með vinnu sem maður getur unnið, það gerir bara allt sko. Eða þú veist, ég myndi ekki nenni að vera heima hjá mér allan daginn og gera ekki neitt nema að vera í tölvunni eða eitthvað. Þannig að vera með vinnu, það er bara frábært fyrir alla. Og þér finnst að fleiri fyrirtæki átti að taka þátt í þessu og bjóða fólki með skerta starfsgetu að starfa hjá sér? Jöp, hiklaust. Og fá bara meiri víðsýni. Finnst þér vanta meiri víðsýni almennt á vinnumarkaði hjá fyrirtækjum og stofnunum þegar kemur að þessu? Já, aðeins. Að hvað liti? Bara að vera opnari fyrir að þótt fólk sé kannski í hjólastól eða á erum með ganga eitthvað svoleiðis, þá getur það gert svo mikið. Þess að unni við svo fjölbreytt. Það er skerðingin, maður á ekki að horfa á skerðinguna. Það frekar allt hitt. Já.